Sāsanassa lokassā vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyāpatippaṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တရေရာသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyāpatippaṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်း ဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā sammutinā upapattinā တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက် နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရား ပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသော တိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည် အထွန်းကားဆုံးနိုင်ငံဖြစ် အထွန်းကားဆုံးနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသော တိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာကာသဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝဠာဟကနတ် ပစုံနတ် စတုလောကပါဠနတ် သကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မ ရခိုင် အစရှိသော ဥပါဒကာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကဿပမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် ဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနာရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲပါကုန်အံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Sakkhiṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, tānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppetha sandavaṃ, sataṃ satamāmiññāya tejo hoti nappabhiyo. Sirante ve rājārathā susiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī paveṭṭhayanti. Nabhañca dūre paṭhavī ca dūre, pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, tato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Sakkhiṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, tānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppetha sandavaṃ, sataṃ satamāmiññāya tejo hoti nappabhiyo. Sirante ve rājārathā susiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti, Tadiṃsā dvavā na saraṃ upeti santo huvesāpi pavedeyanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre pāraṃ samuddassa dhārāhu dūre taro have dūrataraṃ varanti sadiṃsā dhammā asadiṃsā rājā. ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ပုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလဟာကနတ်၊ ပစ္စုန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သိကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မာ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တဝသီမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား၊ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်။ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasamagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbesaṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu, ārakkhantu visesato sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-eva-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayī susadevakā sotthānaṃ nādhigacchanti, aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Dvāmatiṃsa pāramiyo, pañcamahāpariccāge lokattha-cariyaṃ, ñātattha-cariyaṃ, buddhattha-cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappaṭṭhanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathīndakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātibhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sampadaññā, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, kiñca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesī, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesī, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virūḷhacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato ārakkhāneva dassenti bhiṃsanaṃ, yamiccheva anuyuñjanto rattindivaṃ matandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāpettaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbajīvitajātīnaṃ nibbānamandhāgataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇanābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakariṃ မဂ္ဂပ္ပိ မောရပရိတ္တံ နိဋ္ဌိတံ ပုရန္တံ ဗောဓိသမ္ဘာရေ နိဗ္ဗတံ ဝတ္တဇာတိယံ ယဿတေဇေန ဓာဝကိ မဟာသတ္တံ ဝိဝဇ္ဇေယိ ထေရဿ သာရိပုတ္တဿ လောကနာထေန ဘာသိတံ ကပ္ပဋ္ဌာယိ မဟာတေဇံ ပရိတ္တံ တံ မနာမဟေ။ အတ္ထိ လောကေ သီလဂုဏော သစ္ဆံ သော သေယနုဒ္ဒယ တေန သစ္စေန ဂာမိ သစ္စာကိရိယာမနုတ္တရံ အဝဇ္ဇေတွာ ဓမ္မဖလံ သရိတွာ ပုဗ္ဗကေသိနိ သစ္စာဖလမောသာယ သစ္စာကိရိယမဂါသဟံ သန္တိပက္ခာ အပါရဏာ သန္တိပါရာ အဝဉ္ဇနာ မာတာ ပိတာ ဇာနိက္ခန္တာ ဇာတဝေရာ ပတိက္ခမ သဟ သစ္စေ ကတေ မေသံ မဟာပတလီတော သိခိ ဝဇ္ဇေသိ သောလသ ကရိသာနိ ဥဒကံ ပတ္တဝါ ယထာ သိခိ သစ္စေန မေ သမော နတ္ထိ ဧသာ မေ သစ္စာပါရမီ ဝတ္တပရိတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ ယသာနုဿရဏေနာ ဘယန္တာ လိက္ခေပိ ပါဏိနော ပဋိဋ္ဌမာရီ ဂစ္ဆန္တိ ဘူမိယံ ဝိယ သဗ္ဗဒါ သာဝပရဝါ ဇာလမဟာ ရက္ခသော ရာရိသမဝါ ဂဏနာ နသမုတ္တာနံ ပရိတ္တံ တံ မနာမဟေ။ ဧဝမေ သုတ္တံ ဧကံ သမယံ ဘဂဝါ သာဝတ္ထိယံ ဝိဟရတိ ဇေတဝနေ အနာထပိဏ္ဍိကဿ အာရာမေ။ တတရာ ခော ဘဂဝါ ဘိက္ခု အာမန္တေတိ ဘိက္ခဝောတိ။ ဘဒန္တေတိ တေ ဘိက္ခု ဘဂဝတော ပစ္ဆသောတုံ။ ဘဂဝါ ဧတဒဝေါစ ဗုဒ္ဓ ပုဗ္ဗံ ဘိက္ခဝေ ဒေဝသုရသင်္ဂါမော သမုပ္ပြုလော ဟောတိ။ အထာ ခော ဘိက္ခဝေ သက္ကော ဒေဝနာမိန္ဒော ဒေဝေ တာဝတိင်္သေ အာမန္တေတိ။ သဇ္ဈေမရိဿ ဒေဝါနံ သင်္ဂါမဂတာနံ ဝါ ဥပ္ပဇ္ဇေယ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ မမေဝ တသမိင် သမေ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယထ။ မမံ ယော တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ဘဝိဿတိ။ နော ဇေ မေ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယထ။ အထ ပဇာပတိဿ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယထ။ ပဇာပတိဿ ဟိ ဝော ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ဘဝိဿတိ။ နော ဇေ ပဇာပတိဿ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယထ။ အထ ဝရုဏဿ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယထ။ ဝရုဏဿ ဟိ ဝော ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ဘဝိဿတိ။ နော ဇေ ဝရုဏဿ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယထ။ အထ ဣသာနဿ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယထ။ ဣသာနဿ ဟိ ဝော ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ဘဝိဿတိ။ တံ ခော ပန ဘိက္ခဝေ သက္ကဿ ဝါ ဒေဝနာမိန္ဒဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ပဇာပတိဿ ဝါ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ဝရုဏဿ ဝါ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ဣသာနဿ ဝါ ဒေဝရာဇဿ တဇ္ဈက္ကံ ဥလ္လောကေယ တံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ဘယိထပိ နော ဘယိထ။ တံ ကိဿ ဟေတု သက္ကော ဟိ ဘိက္ခဝေ ဒေဝနာမိန္ဒော အဝိတရာဂော အဝိတဒေါသော အဝိတမောဟော ဘီရု သံမိ ဥတ္တရာတိ ပလာယိတိ။ ဟင်္သာ ခော ဘိက္ခဝေ ဧဝံ ဝဒာမိ။ သဇ္ဈေ တုမ္ဟာကံ ဘိက္ခဝေ အရညဂတာနံ ဝါ ရုက္ခမူလဂတာနံ ဝါ သုညါဂါရဂတာနံ ဝါ ဥပ္ပဇ္ဇေယ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ မမေဝ တသမိင် သမယေ အနုဿရေယထ။ ဣတိပိ သော ဘဂဝါ အရဟံ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သုဂတော လောကဝိဒူ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဗုဒ္ဓော ဘဂဝါတိ။ မမံ ယော ဘိက္ခဝေ အနုဿရတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ဘဝိဿတိ။ နော ဇေ မဟံ အနုဿရေယထ။ အထ ဓမ္မာ အနုဿရေယထ။ သွက္ခတော ဘဂဝတာ ဓမ္မော သန္ဒိဋ္ဌိကော အကာလိကော အဲဟိပဿိကော ဩပနေယိကော ပစ္စတံ ဝေဒိတဗ္ဗော ဝိညူဟီတိ။ ဓမ္မံ ဟိ ယော ဘိက္ခဝေ အနုဿရတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ သံဟိတတ္တံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ဘဝိဿတိ။ နော ဇေ ဓမ္မံ အနုဿရေယထ။ အထ သံဃံ အနုဿရေယထ။ သုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ဥဇုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ညါယပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော သာမိသိပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ယဒိဒံ စတ္တာရိ ပုရိသယုဂာနိ ဋ္ဌပုရိသပုဂ္ဂလာ Idha bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhu anussarataṃ yaṃ pucchasati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheccati. Taṃ kissa hetu? Tattha ito ci bhikkhu arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ idamavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tuhmākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati. Tacchekaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sārūsamate amanussehi caṇḍisarā kibbizakāyibhi parissannaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Etesmiṃ ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjesu pākatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadanti parisāsu visāradā, yamajjakaṃ podhanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhārasahi nāyakā, bāṭṭhaiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā. Sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Kaṭibhantu mahessāsā sānā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇādiya suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nissena ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca dhāreti dakkhiṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsaraṃ tānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattā tvaṃ ca bhujaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttāṃ kuṭṭhāmajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabhujaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi sugato, sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ဖိုလ်ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သိကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားဆိုတာ ဂုဏ်တော်တွေကို ကွမ်းခြား ရက်သက်ခဲသို့ အပြန်အလှန် စီစဉ်ထားတာ ရှေးဆရာတော်ကြီးတို့နည်း။ ဒီဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ဘယ်ခါကစပြီးတော့ ထင်ရှားပေါ်ပေါက်လာလဲဆိုတော့ ဝန်သာနုခေတ်တွင်းက နာမည်ကျော်ကြားသော ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး။ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး ငယ်ရွယ်စဉ် စာသင်သားဘဝတုန်းက သူ့ရဲ့ရှေးအဆက်ဆက် ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံက ရခဲ့သောနည်းဖြစ်တယ်။ သူဆွမ်းခံနေတော့ ဆွမ်းလောင်းနေတဲ့ ဒကာမကြီးက စကားစပ်မိလို့ မောင်ပဇင်းရယ်၊ ဈေးရောင်းရတာလည်း မကောင်းဘူး၊ ရောင်းရချရတာလည်း မကောင်းပါဘူး၊ ဈေးရောင်းကောင်းတဲ့နည်းလေးများရှိရင် ပေးခဲ့စမ်းပါလို့ တောင်းတော့ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ အလောင်းလျာဖြစ်တဲ့ ဦးဇင်းက ဒကာမကြီး၊ နည်းတော့ရှိတယ်၊ ဒကာမကြီး ရွတ်ဆိုနိုင်မှာလားလို့။ အမလေး၊ နည်းတော့ပေးစမ်းပါဗျာ၊ တပည့်တော်မှ ဈေးရောင်းမကောင်းလို့ အလကားထိုင်နေရတာ အပျင်းတောင်ပြေသေး၊ ရေးပေးစမ်းပါ၊ တပည့်တော် အဲ့ဒါရွတ်နေမှာပေါ့လို့ဆိုတယ်။ ဒါနဲ့ ဦးဇင်းက ဗလာစာအုပ်ယူပြီးတော့ အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာ။ အဲ့ဒါရေးပေးရင် ဆိုင်ပေါ်ထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို သူကဖတ်တာ။ ဖတ်ရင်းဖတ်ရင်းနဲ့နေပြီးတော့ တနေ့တခြား သိသိသာသာ ဈေးရောင်းလို့ကောင်းတယ်လေ။ ရောင်းတာတော့ ပစ္စည်းကတော့ မထူးပါဘူး။ ဒီဂါထာရွတ်တာပဲ သူထူးတယ်။ နောက်တော့ ဒကာမကြီး ဈေးရောင်းလို့ကောင်းပြီလားလို့။ အမလေး၊ ကောင်းတာ မောင်ပဇင်းရဲ့၊ ကျေးဇူးတင်လိုက်တာ။ ဒါနဲ့ တဖြည်းဖြည်း တနေ့တခြားနဲ့ သူ့ဆိုင်က ဟိုပစ္စည်း ဒီပစ္စည်းတွေ ထည့်ထည့်ထည့်ထည့်ရောင်းတာ။ သူရောင်းတဲ့ဆိုင်က ပစ္စည်းထူးထူးခြားခြားမဟုတ်ဘူး၊ စားကုန်သောက်ကုန်၊ ငရုတ်ကြက်သွန်လည်းပါတယ်၊ ဆီဆန်ဆားပါတယ်၊ သူတတ်နိုင်သမျှရောင်းတာ။ စားကုန်သောက်ကုန်ဆိုတာက ဘယ်အရာမျိုးမဆို မရောင်းရတယ်လို့မရှိဘူး။ အဲ့ဒါရောင်းရင်းမှ တဖြည်းဖြည်းနဲ့နေပဲ ကြီးပွားလာလို့ သူ့ရဲ့ဆွေတွေမျိုးတွေက အမရပူရမြို့ တောင်သမန်တစ်ဖက်မှာရှိကြတယ်။ ဆွေမျိုးတွေက လာလာငွေချေးတော့ သူကလည်း ပိုသာလေးတွေ ချေးငှားတယ်။ ချေးငှားပြီးတော့ တခါတရံ ယူသွားတဲ့ငွေက တော်တော်ကြာသည့်တိုင် မပေးတော့ သူက လိုက်တောင်းရတာ။ တနေ့သောအခါ အမရပူရမြို့တစ်ဖက် တောင်သမန်ဘက်က ဆွေမျိုးများထံက ငွေကြွေးတောင်းပြီးတော့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ ပြန်လာခဲ့တော့ ထိုစဉ်ကငွေက ဒင်္ဂါးကြီးတွေ၊ ဒင်္ဂါးကြီးတွေကို အဝတ်နဲ့ထုပ်ပြီးတော့ ခေါင်းပေါ်ရွက်ပြန်လာတယ်။ အသောက်သမားတွေ ယထုပ်ကြီးတွေက ဒီနေ့တော့ ဟိုအဒေါ်ကြီး၊ သူတို့ကခေါ်တာ ဒီအဒေါ်ကြီးက ဈေးရောင်းနေတဲ့ လူချမ်းသာမကြီး၊ သူအပြန် ငွေထုပ်ကြီးနဲ့ ပြန်လာမှာ။ ဒီက ဗားကရာတိုက်နားက၊ ဗားကရာတိုက်ဆိုတာက ရှေးက သာသနာပိုင် ဗားကရာဆရာတော်ကြီး သတင်းသုံးသွားသောတိုက်ကြီးက နောက်ပိုင်းကျတော့ တိုက်ကြီးပဲ အခွန်ပဲကျန်တော့တယ်၊ လူမရှိတော့ဘူး။ အတွင်းထဲက ကျောင်းမရှိဘူး၊ ဘေးက ဝန်းတရံကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီနားမှာ ဆောက်ခြုံတွေရှိတယ်၊ မွန်းနံပင်တွေရှိတယ်၊ တောထနေတယ်၊ လူမရှိဘူး။ အဲ့ဒီနားကနေ ဆီဆောင်လို့ရှိရင် ဒီဒေါ်ကြီး ညနေမိုးချုပ်မှာ ဆီလုရအောင်ဆိုပြီး အကြံနဲ့ စောင့်နေကြတာ။ ဒေါ်ကြီးက သူတယောက်တည်းပဲ ငွေထုပ်ကြီးရွက်ပြီးတော့ ပြန်လာတာ။ သူက ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြား သွားရင်းလာရင်းလည်း ရွတ်တတ်တယ်၊ ထိုင်နေလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ သွားရင်းလာရင်း Tvaṃ bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata tvaṃ bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi, paṭhamosirapākāro tvaṃ bhagavā ရွတ်နေတာ။ သူက ပါးစပ်အလကားမနေဘူး။ ဒီဂုဏ်တော်ကွမ်းခြား ရွတ်နေရခြင်းသည် သူက အဖော်ကဲ့သို့ ပျော်နေတယ်။ သွားရင်းရွတ်လာတော့ အသောက်သမားကြီးတွေက အဒေါ်ကြီးလာတဲ့အခါ ငွေထုပ်ကြီး ဆီလုမယ်လို့ ကြံစည်ပြီးတော့ ခပ်လှမ်းလှမ်းက မွန်းနံခြုံကြီးတွေကြားထဲက စောင့်ပြီးတော့ ကြည့်နေကြတော့ သူတို့က ရွံ့သွားတယ်။ အဒေါ်ကြီးတယောက်တည်း မဟုတ်တော့ဘူး။ သူ့နောက်ကလည်း သေနတ်ထမ်းလာတဲ့ ပလိပ်တယောက်၊ ရှေ့ကလည်း ပလိပ်တယောက်၊ အမဲ မသွားအောင်လုပ်နေ၊ သွားအောင်လုပ်နေ၊ အပစ်ခံရလိမ့်မယ်။ ဒီမိန်းမကြီးက မညံ့ဘူး။ သူက ပလိပ်တွေကို ခေါ်လာခဲ့တာကွာ။ တို့က စောင့်နေမှန်းသိလို့နေမှာဆိုပြီးတော့ သူတို့ပုန်းပြီးတော့နေကြတယ်။ ဒါအဒေါ်ကြီးအဲ့ဒီနေရာနဲ့လွတ်တော့သွားတယ်။ သူဘယ်သူမှဖမ်းလို့မရလိုက်ဘူး။ အမှန်က ထိုအဒေါ်ကြီးကဘယ်သူမှအဖော်မပါဘူး။ သူတယောက်တည်းလာခဲ့တာ။ အဲ့ဒါ ရန်သူကတော့အစောင့်ရှောက်တွေမြင်ရတယ်။ သူ့ဖာသူတော့အစောင့်မပါဘူး။ သူ့အစောင့်ကဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချရွတ်ခဲ့တာ။ ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်းကင်းတယ်။ တခါကအရာရှိကြီးတယောက်နဲ့တွေ့ခဲ့တယ်။ မိုးကုတ်မှာတောဖိုသူပုန်တွေကဖမ်းခံရတယ်။ လူလေးယောက်ဖမ်းခံရတဲ့သူလည်းတယောက်ပါသွားတယ်။ တပည့်သုံးယောက်ကတနေရာဆွဲခေါ်သွားပြီးတော့ သူ့တော့တခုလုံးသစ်ပင်ကြီးမှာချည်ထားတယ်။ ချည်ထားပြီးတော့ ငါတော့ပစ်သတ်တော့မှာထင်ရဲ့၊ ငါ့အလှည့်၊ ဟိုလူသုံးယောက်တော့ဘယ်လိုကြတယ်မသိဘူး၊ ငါ့အလှည့်လာတော့မှာပဲလို့။ သူကလည်းကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ သူတတ်သမျှမှတ်သမျှဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချပဲရွတ်ပြီးတော့နေတယ်။ သူ့အလှည့်မကျနိုင်သေးဘူး။ ဟိုလူတွေဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲမသိဘူး။ သေနတ်သံတော့မကြားသေးဘူး။ သူပုန်ကသူ့ကိုဘယ်လိုစီရင်မလဲလို့ ဒါပဲကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချပြီးတော့ရွတ်နေတယ်။ မကြာခင် ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့လူကသေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့လာတယ်။ သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ သွားသွားသွား မင်းသွားတော့ဆိုတော့ သူချည်ထားတဲ့ကြိုးကြီးချည်ပြီးတော့လွှတ်လိုက်တယ်။ ဖြည်ပြီးတော့လွှတ်လိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါသူ့ရဲ့လက်တွေ့ပဲ။ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချက အန္တရာယ်လည်းလွတ်တယ်၊ ဘေးလည်းကင်းတယ်။ ခိုးသေးဓားမြဘေးမှလည်းလွတ်တယ်။ ရောင်းမကောင်းတာလည်း ဈေးရောင်းမကောင်းတဲ့လူလည်းဈေးရောင်းကောင်းတယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ဈေးရောင်းမကောင်းဘူးတော့ညည်းတဲ့လူတွေ အဲ့ဒါလာရွတ်နေ ရောင်းကောင်းလိုက်ပါဘူး။ ရောင်းချင်တဲ့ပစ္စည်းရောင်း။ ဆန်သည်ကလည်းဆန်ရောင်းကောင်းမှာပဲ၊ ဆီသည်ကလည်းဆီရောင်းကောင်းမှာပဲ။ ဘာရောင်းရောင်း ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချသာဇုံကိုင်ရွတ်နေကြ မှတ်ထား။ အဲ့ဒါဈေးရောင်းကောင်းနည်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီနည်းကဘေးရန်အန္တရာယ်လည်းကင်းတယ်။ အကာအကွယ်လည်းဖြစ်တယ်။ ဈေးလည်းရောင်းတယ်။ အဲ့ဒါကရှေးကကြားခဲ့တဲ့ ဟိုဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးအမိန့်ရှိသွားတဲ့နည်းပဲနော်။ ဒါမှတ်ထားကြ။ ဘေးကင်းရန်ကင်းအန္တရာယ်ကင်း ဘေးရောပြီးပြီ။ စိတ်ရှင်းရှင်းနေကြ။ ဒီပရိတ်ရည်အိုးတွေ ပရိတ်ရည်ဘူးတွေ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေထားတဲ့အခါ လူထိုင်တဲ့ထိုင်ခုံအောက်မထားရဘူး။ လူအိပ်တဲ့ကုတင်အောက်မထားရဘူး။ မသန့်ပြန့်တဲ့နေရာမထားရဘူး။ သူတို့ကိုသန့်ပြန့်သောနေရာထားရမယ်။ စားပွဲပေါ်၊ ဗီဒိုပေါ်၊ ဘုရားစင်ပေါ် ဒီလိုနေရာထားရတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်အိုး ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေပေါ် မသန့်ပြန့်တဲ့အဝတ်တွေလည်းတင်မထားရဘူး။ ပရိတ်ရည်ကိုသုံးနိုင်တယ်။ မျက်စိနာ ဘာကြောင့်နာလဲ။ မျက်စိနာဖြစ်တယ်။ မျက်စဉ်းခတ်ကောင်းသွားတယ်။ နားအူနားကိုက် နားပီယို နားလေထွက် အဲ့ဒါတွေဝါခေါင်းနဲ့စွပ်စွပ်ပြီးတော့ နားကြပ်ကြပ်ပေးပါတဲ့။ တချို့ကြားနေတဲ့နားတွေကျတော့ ခပ်ကြာကြာလေး ဇွဲရှိရှိနဲ့ကြပ်ပေးရမယ်။ ကြီးလာတယ်တဲ့။ လေးပြီးသားလူတွေပြန်ကြားတယ်လို့ဆိုတယ်။ နှာခေါင်းသွေးယိုသွေးလျှံ ဖွတ်ဆိုအိုနာ နှာခေါင်းပိတ်တဲ့ရောဂါတွေ ဝါခေါင်းနဲ့စွပ်ပြီးတော့ရှူရှူပေး အဲ့ဒါကောင်းသွားတယ်။ ကိုယ်ပေါ်ဖြစ်တဲ့အဖုအပိတ်အကြိတ်အခဲကြီးတွေ ချုပ်ဘုန်းကြီးလာလာပြကြတယ်။ အပြင်ကင်ဆာရောဂါဖြစ်တယ်။ သစ်ပင်ပွတ်တက်နေသလိုဟာကြီးတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေဝါခေါင်းနဲ့စွပ်စွပ်ပြီးတော့သုတ်သုတ်ပေးတာ တချို့ 3 4 5 ရက်နဲ့ပျောက်တယ်။ တချို့လည်း 10 ရက် 15 ရက်ကျမှ ဒါတွေပျောက်သွားတယ်။ ဝမ်းတွင်းရှိတဲ့ရောဂါ ပရိတ်ရည်သောက်နိုင်တယ်။ အစာအိမ်ကင်ဆာ၊ လည်ချောင်းကင်ဆာ၊ အသည်းကင်ဆာပျောက်တယ်။ အမျိုးသမီးအချို့ဖြစ်တတ်တဲ့သားမြကင်ဆာ၊ သားအိမ်ကင်ဆာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အူကျရောဂါပျောက်တယ်။ TB အဆုတ်နာပျောက်တယ်။ နှလုံးရောဂါပျောက်တယ်။ အစာအိမ်လမ်းကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ၊ အူကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ ဒါတွေလည်းကောင်းတယ်တဲ့။ သွန်းပယောဂ နတ်ပယောဂဆိုတဲ့ဟာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ပရိတ်ရည်သုံးလို့ လျော့သွားတဲ့အခါ ပွားပွားပေးရတယ်။ ပွားတယ်ပွားတယ်ဆိုတာ ရေသန့်ထပ်ထပ်ရောတာပဲ။ အဲ့လိုထပ်ထပ်ရောလို့ရှိရင် ဒါက ပရိတ်ရည်ဟာကိုအဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတယ်။ 10 နှစ်ကြာထား အာနိသင်မပျက်ဘူး။ ပရိတ်ရည်ကိုတချို့ဟာတွေလှိုင်းခတ်ပြီးတော့စူးနေကြတယ်။ ဟိုဘူးကြီးတော်တော်ကိုစူးနေတယ်။ စူးတယ်။ ကြည့်ကြ။ စူးတယ်စူးတယ်။ ဟောဒီဘူးကြီးစူးတာ။ လွှတ်လိုက်တာ။ အောက်ဝင်ကြည့်စူးတယ်။ လှိုင်းနေကြတယ်။ စူးတာစူးတာစူးတာ။ ဒါ လုပ်နိုင်သောနည်း ဖြစ်နိုင်သောနည်း ခုခေတ်စကားက အထာခေါ်တယ်။ အထာဆိုသည်မှာ ပရိတ်အတူတူရွတ်ကြရင်တူတယ်။ ထိုပုဂ္ဂိုလ်ရွတ်သောပရိတ်ကထက်မြက်တယ်။ ဆိုသည်မှာ အထာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ ထက်မြက်တယ်ဆိုတယ်။ အထာဟူသောစကားသည် ပါရမီဘဝနောက်ခံကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်။ ပါရမီဓာတ်က ရင့်သန်ပြီးသော ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ စိတ်စေတနာ ထက်မြက်တယ်။ ပါရမီက လုံလောက်တယ်။ အကျိုးပေးတယ်။ ဥပမာ ပယစ်ရေတကိုးထက်ခြင်းသည် ရေကအလိုလိုထက်တာမဟုတ်ဘူး။ ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ အာဏာစက်အစွမ်းက ဒီထဲရောက်နေတာ။ အဲဒီအာဏာစက်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောရဦးမယ်။ ဘုန်းကြီးပယစ်ရွတ်ထားတဲ့ ပယစ်တွေကို သစ်ခွေတွေနဲ့ သွင်းထားကြတယ်။ ရန်ကုန်မြို့ ကမ္ဘာအေးက သီလရှင်ကြီးတစ်ယောက်က ပယစ်တရား ကြည်ညိုလွန်းလို့ သူက သစ်ခွေတစ်ခု ဝယ်ထားပြီးတော့ မနက်တိုင်း သူ့ကစက်နဲ့ ဖွင့်တယ်။ မနက်တိုင်း ဘုန်းကြီးရဲ့ ပယစ်တွေ ဖွင့်လို့နေတယ်။ ဖွင့်ရင်းဖွင့်ရင်း နားထောင်ရင်း တစ်နေ့တော့ သူစိတ်ကူးရလာတယ်။ ဆရာတော်ကြီးရွတ်တဲ့ ပယစ်ထဲမှာ အာဏာစက်တွေ ပါတယ်။ အာဏာစက်တွေ ရှိမရှိ စမ်းကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ ပယစ်သစ်ခွေဖွင့်ထားတဲ့ ကစက်ရှေ့နား စားပွဲပေါ်မှာ ပယစ်ရည်ပုလင်းတွေ ချထားတယ်။ ဒီပယစ်ရည်တွေက တကယ်လို့ အာဏာစက်ရှိလို့ရှိရင် ပယစ်ရည်ပုလင်းတွေ ထူးခြားလာရမယ်လို့ ပယစ်ရည်ပုလင်းတွေ ချထားပြီးတော့ အပိတ်လည်း ဖွင့်ထားတယ်။ 3 ရက်လောက်ကြာတော့ သစ်ခွေဖွင့်လိုက်တာနဲ့ တခါတည်း ပယစ်ရည်ပုလင်းတွေ ဆူကြပွက်ကြတယ်။ တန်ခိုးထက်တယ်၊ တန်ခိုးထက်တယ်။ အဲဒီကစ သိကြတယ်။ ခုတော့ ဘုန်းကြီးပယစ်သစ်ခွေတွေကိုက ဘုန်းကြီးကိုယ်စားပေါ့လေ၊ ကိုယ်ပွားတွေ ဖြစ်နေကြတယ်။ ရှေးခါတုန်းက မြန်မာပြည်မှာ ပယစ်ရွတ်၍ လူလောကကြီး အေးချမ်းသာယာအောင် လုပ်ဆောင်သွားကြသော ဆရာတော်ကြီးတွေ အဆက်ဆက်ရှိကြတယ်။ ကိုယ့်ရပ်ကိုယ့်ရွာ ကိုယ့်တာဝန်ပိုင်းကျရာ ဆရာတော်တွေ သံဃာတော်တွေတိုင်းပဲ မြန်မာပြည်က သာသနာထွန်းကားသော တိုင်းပြည်ဖြစ်တော့ သံဃာတော်များက ဘေးအန္တရာယ်ကို ကာကွယ်ကြတယ်။ ဘေးအန္တရာယ်ကာကွယ်ဖို့ရာ မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်က ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားထားခဲ့တယ်။ ဒီပရိတ်တရားတော်ကို ရဟန်းသံဃာတော်တွေက နှုတ်ဆက်ဆောင်ကြတယ်။ လူတကာတွေကလည်း ဆောင်ကြတယ်။ လူများကလည်း ကိုယ့်ဟာကိုယ် ရွတ်ဖတ်ကြတယ်။ သို့သော် ရဟန်းသံဃာတော်တို့ရဲ့ ရွတ်ဖတ်သဆည်ခြင်းက ပို၍ခရီးရောက်တယ်။ သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့ နှုတ်ရွတ်ချက် အာခံတွင်းမှထွက်သောစကားသည် အာဏာစက်ရှိတယ်။ တန်ခိုးကြီးတယ်။ ထက်မြက်တယ်။ အန္တရာယ်ကို ကာကွယ်စေတယ်လို့ လူများယုံကြည်ကြတယ်။ ယုံကြည်တဲ့အတိုင်းလည်း ဟုတ်လည်းဟုတ်ပါတယ်။ ရှေးက ထင်ရှားခဲ့တာ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပို၍ထင်ရှားတယ်။ ထိုခေတ်ထိုအခါတုန်းက လူလောကရောဂါတွေ ဖြစ်ကြတယ်။ ကာလဝမ်းရောဂါ၊ ပလိပ်ရောဂါ၊ ကြွက်တွေကျပြီးတော့ လူသေတဲ့ရောဂါတွေ၊ အဲ့ဒီနှစ်မျိုးဟာ အထူးခြားဆုံးသောရောဂါတွေ မြန်မာပြည်မှာ အကြိမ်ကြိမ်အထပ်ထပ် ဖြစ်ခဲ့ဖူးတယ်။ ဒီအခါ ရဟန်းသံဃာတော်တွေ ပင့်ပြီးတော့ ပယစ်နာကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးကို အထူးတလည် ပင့်ကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပင့်တိုင်းပင့်တိုင်း ကရုဏာရှည်ထားပြီးတော့ ကြွရောက် ပယစ်ရွတ်တော်မူတယ်။ တချို့နေရာ ပယစ်နဲ့မရဘူး၊ ဘီလူးတွေဝင်တယ်၊ ပြိတ္တာတွေဝင်တယ်ဟူသော အထင်အမြင်နဲ့ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပဗ္ဗာဇနိယကမ္မဝါကို စီစဉ်ပြီးတော့ အဲ့ဒါကို ရွတ်ဖတ်သဆည်ခဲ့တယ်။ ပဗ္ဗာဇနိယကမ္မဝါနဲ့ နှင်ထုတ်ခဲ့ဖူးတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavataṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lēnaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimodanāya sabbapātuvihārāya etā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ Sabbaverābhipavādaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca phāsuvihārāya yasāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yasāne khamati. Sopāseyya. Dutiyampi idamanthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavādaṃ ānubhāvena anantarikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca phāsuvihārāya yasāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yasāne khamati. Sopāseyya. Dutiyampi idamanthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavādaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca phāsuvihārāya yasāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yasāne khamati. Sopāseyya. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyiko paritto dāno lābhino parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leno parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leno parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ Etaṃ dhārayāmi.